waɗata ma. Ko mi waɗata, si ko sago an ko min tun yiɗata. Welden wa safiye hanata. Voilà la famille, toujours hannde kadi en arti e o vidéo amen ɗo, meɗen hiwro lanndo si tawi hiɗon e jam. La famille, hannde o ɗo vidéo meɗen wowla fii o artiste jo men Samba Junior. Samba Junior non no faala en yaltinande clip keso, himo yewta fii Anata e Safi, weldiren non. Ɗum non haray titre on no jonnitire Superman. La famille, ko men innata on non, restez connectés, waawen habbitagol ko woni arde kon, ɓay ko saati kon, hino anndi ko ma laato. Avant tout, la famille non, ko men innata on non, meɗen tori on, yo on like an men vidéo on, ko ɗum waawata men encourage de nawra vidéo ji ɗin yeeso. Hara non la famille non, Samba Junior ko woni en préparande kon, on nanii ɗum ko fuɗɗorde vidéo yi. Ɗon anndi Samba Junior ko jeune jo marɗo talent non. Haray la famille, ko haa ɗon non men arno yewtogol on. Ko yeru ɗum ɗo men yi'uno himo posti ko nder page makko Facebook, ko ɗum men arno wolangol ko chaîne amen YouTube ɗo. Haray la famille, meɗen accutude on ndaaron challenge wonɗi dogude ko nder TikTok ɗin. Welden wa safiye hanata. Sen haɓi ɗen feere alata mi wullu. Mi anndi giggol welaaja ka mosu. Wullingol ma ɗum mi ton yiɗata. Welden wa safiye hanata. Sen haɓi ɗen feere alata mi wullu.